Patrzcie. Ej, widzieliście jak Filip rzucał narty, tak? Ja pierdzielę. Rzucił? No. Are you having fun? You ready to go? No to tobie skapie z nosa. I'm good. Nie, zawsze mu skapie. Wiki, nie rękawicami, Niunia! Ona zaraz będzie miała mokre rękawice i pójdzie. Będziesz tu biegał z nimi grzecznie? Okay. Yeah. A co, ściągasz narty i buty? Kevin, stałeś. No to ja się idę ubierać. Okej, dobra, idź się ubierać, ja A tu ty? poczekam. Wstawaj, Kevin. A ty co, przynieść ci I'm buty? good. No, nic nie muszę, tylko postawię tu narty z boku i that's it. A w butach będziesz ich ściągał? Yeah. Musicie stać tu boku.